Алдар менән Зөһрә. Икенсе бүлек. Етенсе кис. Батырҙарҙың юлға сығыуына икенсе көн китһә лә, бер ни ҙә осрамай быларға, ә иртәгеһенә ярты көнлөк самаһы ғына юл ҡала. Шулай итеп, ҡоҙа менән кейәү, Зөһрә алдында күркәмерәк күренергә тырышып, иртәнге намаҙҙан һуң кейемдәрендә ҡалған ҡан таптарын таҙартып, аттарының эйәр өпсөндәрен дә рәткә килтереп, эйәрҙәрен юлбарыҫ тиреләре менән ябалар. Зөһрәгә бүләккә тигән пәри атын, үрҙә әйтелгәнсә, эйәренә уҡ һаҙағын, ҡылысын элеп, юлдарын дауам итәләр. Уларға юл күрһәтеп, кәрәк саҡта ҡурсалашып та килгән Юлдаш Аҡҡош инде хәүеф-хәтәр ҡалмағанын белдереп, быларҙан айырылып китә. Ахыр сиктә, былар көмөштәй күле ялтырап ятҡан киң туғайлыҡҡа барып сығалар, ә күлдең аръяғында ҡарағай, ҡарағастар менән ҡапланған Ирәндек тауҙары күгәреп күренә. Тау ҡаяларындағы ҙур-ҙур йәшмә таштар, көнгә сағылып, күл өҫтөн күҙ ҡамашырҙай нурҙар менән семәрләп ята икән. Ошо күлдең буйында ғына Зөһрәнең кейеҙ тирмәһе ағарып ултыра, ә туғайындағы иркән сәхрәлә көтөү-көтөү малдары эркелешеп йөрөй. Батырҙарҙы алыҫтан уҡ күреп ҡалған өйөр айғырҙары өйөрҙәренән айырылып быларға ҡаршы сабышып килгәндәр ҙә, сәләм биргәндәй кешнәшеп, үрә ҡарғып торғас, кире өйөрҙәренә сабышып ҡайтҡандар. Батырҙар аттарын атлатып ҡына тирмә янына килеп еткәс, аттан төшөргә рөхсәт һорауҙары була, тирмәнән Зөһрә үҙе лә килеп сыға. Өҫтөнә йәшел буҫтауҙан елән кейгән, башындағы ҡамшауы мәрйен, алтын-көмөш көмбәҙҙәр менән биҙәлгән икән. Зөһрә ҡунаҡтарҙы асыҡ йөҙ менән ҡаршылап: «Хуш килдегеҙ, мосолмандарым! Әйҙәгеҙ, аттарығыҙҙан төшөп, тирмәмдең түренә уҙығыҙ!» тигән икән. Ҡаршы сыҡҡан Зөһрәнең һылыулығына иҫе китеп, йөрәге урынынан ҡупҡан, Аллабирҙе торған ерендә шаҡ ҡатып ҡалған. Оло йәштәрҙәге тол бисәнең шулай әле һаман төҫ ташламауы быны хайран иткән. Зөһрә үҙе хаҡында һөйләнгән һүҙҙәргә ҡарағанда, байтаҡ йәшерәк тә, күркәмерәк тә булып күренгән уға. Йылҡыбай инде, бында элек бер аҙ ҡунаҡ булып та киткәс, үҙен иркен тотоп, Зөһрәгә исеме менән өндәшеп, иҫәнлек-һаулыҡ һорашып, бисә кеше булһа ла, ололоҡлап сәләм биргән. Зөһрә үҙенең иҫән-һау булыуын әйтеп, икенсе мәртәбә ҡунаҡтарҙың тирмәгә үтеүҙәрен үтенгән. Йылҡыбай ҡоҙа, кейәү кешенең һаман аттан төшмәй ултырыуын күреп, уның ҡыйыуыраҡ булыуын күргеһе килеп, хужабикәгә былай тип һайрай башлаған: «Ҡәҙерле ҡәрендәшебеҙ, һин беҙҙең былай яңғыҙ бисә янына килеп сығырға тәүәккәллек итеүебеҙгә аптырама», — тигән ул. «Һинең яҡшы күңелле булыуың менән инсафлы ғүмер итеүең хаҡындағы данлыҡлы хәбәр бөтә ырыу халыҡтарының теленән төшмәй». Ул беҙ йәйләгән бейек Урал тауҙарына ла барып олғашты. «Иҫеңдәлер, бынан бер нисә йылдар элек мин һиндә ҡунаҡ булып киткәйнем. Ул саҡ һинең тол ҡалыуыңа йыл да тулмағайны әле. Үҙебеҙҙең йәйләүгә әйләнеп ҡайтҡас, мин һинең инсафлы ғүмер итеүең, япа-яңғыҙ йәшәп тә, һинең бер ниҙән дә ҡурҡмай, мал-тыуарыңды уҫал януарҙарҙан да үҙең ҡурсалап тороуыңды, ә үҙеңдең ер йөҙөндәге бер ҡойоп ҡуйған хур ҡыҙындай булыуыңды бөтәһен дә түкмәй-сәсмәй бәйнә-бәйнә һөйләп биргәйнем. Минең байтаҡ ағай-энеләрем һинең ошолай ғүмер итеүеңә таң ҡалып, үҙеңде бер барып күрергә, һинең төҫлө инсафлы донъя көтә белергә тип, һинән һаба ҡалырға бик дәртләнеп ҡуйһалар ҙа, йыртҡыс януарҙарҙың, бигерәк тә ен-пәрейҙәрҙең хәүеф-хәтәренән ҡурҡып, тыйылып килделәр. Беҙҙең тик берҙән-бер башыбыҙ, бына атта ултырған Аллабирҙе генә, йөрәге етеп, бер ниҙән дә ҡурҡмай, минең менән бында килеп етте. Ул һиңә бүләккә тип үҙе үлтергән 2 юлбарыҫ тиреһе менән, һине йөҙәткән дейеү пәрейенең дә аты менән ҡоралын алып килде. Дейеү менән хәтәр алышта
Ул өҫтөн сығып, уның башын сабып өҙҙө. Мин ул мәлғүн пәрейҙең кәүҙәһен үҙем яндырыштым. Көлө күккә осҡанын үҙ күҙҙәрем менән күреп торҙом. Хәҙер инде һиңә бер ниндәй ҙә хәүеф-хәтәр ҡалмағандыр. Әгәр ҙә Зөһрә шул саҡ үҙен ҡотҡарыусы Батырҙың аттан төшөүен үтенеп, уны тирмәгә саҡырып, Йылҡыбайҙың һүҙен бүлдермәһә, ул тағы әллә күпме татылдар ине моғайын. Шул саҡ Аллабирҙе лә аттан төшөп, пәрей атын ҡоралдары менән бергә хужабикә янына етәкләп килтергән дә: «Үҙеңде интектергән пәрейҙең атын да, ҡоралдарын да һиңә бирәм, ҡәҙерле ҡәрендәш, ҡабул итеп ала күр», тигән. Абау, был атты беләм бит мин. Ҡоралдары ла тап үҙенеке. Ошо атҡа атланып, ул сихырсы минең көтөүҙәремә килеп, бик йыш ҡурҡытып китә торғайны. Тик мин Алла ярҙамы менән генә ҡотола килдем. Мал-тыуарҙарымда бәлә-ҡазаға юлыҡмай ҡалды, тип хужабикә пәрей атының теҙгененән алып, ҡунаҡ аттарын да үҙе етәкләп, тирмә ҡаршыһындағы ҡарағайға бәйләп ҡуя ла Батырҙарҙы тирмәһенә алып инә. Уларға затлы балаҫтар түшәлгән, мендәр-яҫтыҡ өйөп ҡуйылған урындыҡтан урын күрһәтә. Йылҡыбай тирмә эсендәге ыҡсымлыҡҡа, йыһаздарға иҫе китеп ултыра. Тирмәнең бөтә тағараҡтарына ла затлы ҡоралдар эленгән. Бөтә уҡ-йәйәләр, ҡылыс-хәнйәрҙәр, алтын да көмөш ҡалъян һаҙаҡтарҙа, ҡындарында ғына ҡәҙерләп тотола. Кемдең күҙе нигә төшә бит. Аллабирҙенең күңеле бөтөнләй икенселә. Ул тирмә эсендәге хужабикәнән башҡа бер ни ҙә күрмәй. Бары уны ғына күҙәтеп ултыра. Уны бөтә башҡорт халҡының күрке итеп күрә. 8-нсе кис. Батырҙар шулай һәр береһе үҙенең күҙ төшкәнен күҙәтеп ултырғансы, хужабикә быларға берәр туҫтаҡ ҡымыҙын да ҡойоп килтерә. Тәүге туҫтағын Аллабирҙе башҡа, икенсеһен уның юлдашына һона. Аллабирҙе ҡымыҙҙы ҡабул ҡылып, йола буйынса, башта үҙең ауыҙ ит, тип хужабикәгә кире биргәс, уныһы ла йола ҡушҡанса ауыҙ итеп биргән була. Икеһенең дә ҡымыҙ тәмен татымағандарына байтаҡ көндәр үтеп киткәнлектән, ауыҙ һыуҙары ҡороп, һемереп эсергә тамшанып ултырһалар ҙа, әҙәп һаҡлап, ҡымыҙҙы яйлап ҡына һемереп эскән булалар. Шул арала хужабикә турһыҡ тултырып ҡымыҙ ҡоя ла алдарына ҡуйып: «Ғәйеп итмәгеҙ инде, ҡәҙерле ҡунаҡтарым, төшкөлөккә мин һеҙгә көтөүҙән иң һимеҙ һарыҡты тотоп килтерәйем», тип сығып китә. Ул сығып китеп, ҡунаҡтар туҫтаҡтарын бушатҡас, Аллабирҙе иптәшенә ҡарап һүҙ башлай: «Йылҡыбай дуҫ, һин миңә хужабикәнең яҡшылыҡтарын, һәйбәт сифаттарын күп һөйләһәң дә, уның һылыулығы хаҡында бер һүҙ ҙә әйтмәнең. Һинең һөйләүеңә ҡарап, мин уны ҡарттыр тип уйлағайным. Баҡһаң, уның әле шәп сағы икән дәһә. Төҫ-башына ҡарағанда, бер ҙә 30-ҙан артыҡ биреп булмай», тигәс, Йылҡыбай уны бүлдереп: «Мин тәү күргәндә, булһа булғандыр уға 30 йәш, унан бирле, хәҙер 15 йыллап ғүмер үтте инде», тигән. Ысынын әйткәндә, ул һис кенә лә үҙгәрмәгән. Бына нисек итә бит ул тотанаҡлы, тәртипле тормош. Мин әле, теге әүлиә ҡарт беҙҙең кейемдәрҙе сихырлағандай, был һылыу ҙа һинең күңелеңде арбап ҡуйманы микән тип ултырам, тип көлә. «Йәшерен батырыны юҡ, дуҫҡай», тигән шунда Аллабирҙе. «Мин уны үлеп ярата башланым. Хатта беҙ ниәтләгән эштәр барып сығыр микән, тип икеләнеп тә ҡуям әле мин. Ул шулай үтә тәҡүә булғас, икенсе ҡабат никахҡа керер микән һуң?» «Шулай, шулай», тип көлөп ҡуйған тағы Йылҡыбай. «Дуҫҡай, бер ни күрмәй-белмәй тороп, былай өмөтһөҙлөккә бирелеү яраған эш түгел. Теге әүлиә тиклем әүлиә һинең Зөһрәгә өйләнереңде алдан юрамағандыр бит». Шул мәл
Тышта һарыҡ баҡырған тауыш ишетелгән. Уның артынса хужабикә лә килеп ингән. Ул Йылҡыбайға ҡарап: «Боронғо дуҫтым, бынау һарыҡты салып ҡына бирер инең, ә мин ут яғып ҡаҙан аҫа торор инем», тигән. Үҙе Йылҡыбайға ҡуҙғалырға ла ирек ҡуймай, быларға йәнә берәр туҫтаҡ ҡымыҙ ҡойоп тотторған да, үҙе һарыҡты күрһәтер өсөн сығып та киткән. Аллабирҙе башта, Йылҡыбай сыҡҡас, бер үҙе турһыҡ янында ҡалғыһы килмәй, дуҫына булышырға тип, шул ыңғайҙан Зөһрәнең ут яҡҡанын да күрергә сыҡҡан. Сыҡһа, Йылҡыбай һарыҡты салып та өлгөргән, инде тиреһен тунап ята икән. Ә хужабикә, ҡул сайырға һыу килтереп, ит алып, ҡунаҡтарына аш әҙерләргә китә. Үҙе уларҙың тирмәгә инеп, ҡымыҙ эсә тороуҙарын һорай. Улар ике ҡабат әйткәнде көтөп тормай, турһыҡты бушатырға инеп тә китәләр. Хужабикә алдарында булмағас, ҡымыҙҙы тартынмай-нитмәй генә эсә бирәләр. Ә ауыҙ асып һөйләшкән һүҙҙәре гел Зөһрә тураһында ғына бара. Һәр туҫтаҡты бушатҡан һайын, сал төшкән һаҡалдарын һыпыра-һыпыра, былар шулай хәбәрләшә-хәбәрләшә, ҡымыҙҙы төпләп тә ҡуялар. Шул ике арала хужабикә былар алдына йәйелгән бөхтә ашъяулыҡҡа ҙур табаҡ менән туралған ит килтереп ултырта ла: «Ашағыҙ, ҡәҙерле ҡунаҡтар, ашағыҙ, туғанҡайҙарым, оҙон юл йөрөп, асығып та бөткәнһегеҙҙер инде», ти. Ҡунаҡтар рәхмәт әйтеп, уның үҙенең дә бергә ултырыуын һорайҙар. Тик хужабикә: «Минең әле эштәрем күп, шул саҡлым алыҫ ерҙән килеп, иң яуыз дошманымдан ҡотҡарғас, һеҙҙе ҡәҙер итәһем бар», тигән булып, табындаш ултырыуҙан баш тарта. Шул һүҙҙәрен әйткәндә, үҙенең бит алмалары ҡыҙарып киткән була. Ә бер ниҙе лә күрмәй ҡалдырмаҫ үткер күҙ Йылҡыбай, уның «ҡотҡарғас» тигән һүҙҙе әйткәндә, Аллабирҙегә бик мөләйем күҙ һирпеп ҡуйыуын эләктереп ала ла, эсенән генә: «Былай булғас, эштәр уң булып сығырға оҡшай», тип ҡуя. Табаҡ ҙур ғына булһа ла, былар уны тиҙ бушаталар. Шунан Йылҡыбай Аллабирҙенән: «Әүлиә һыйы менән был һый араһындағы айырманы күрҙеңме инде?» тип һорай. Баш бер аҙ өндәшмәй ултырғандан һуң: «Ул һый бит Аллаһы Тәғәлә ризығы ине. Уны кем әҙерләгәне лә билдәһеҙ. Ә бында беҙ үҙебеҙҙең ҡәҙерле туғаныбыҙҙа һыйланабыҙ. Һыйы ла беҙгә хас, таныш», тигән. Зөһрә Әүлиә тураһында ишеткәс тә, йөҙҙәре яҡтырып китеп: «Һеҙ әллә ул изгелекле ҡартта ла булып киттегеҙме?» ти. «Булыу ғына түгел», ти Аллабирҙе, «юлда осраған хәүеф-хәтәрҙән ҡайһылай һаҡланырға уның өгөт-нәсихәтен, кәңәшен алдыҡ. Ул беҙгә ғәләмәт ҡыҙыҡ мөғжизәләр күрһәтеп, үҙенең изге доғаларын ҡылып, фатихаһын биреп ҡалды. Уның тураһында минең дә һеҙгә һөйләйәсәк хикәйәтемдә һүҙ булыр әле», тип ҡуя Зөһрә. «Тик башта һеҙ, ҡәҙерле ҡунаҡтарым, ниндәй йомош менән юлланыуығыҙҙы дөрөҫ кенә әйтеп бирегеҙ, ә хәҙер ҡулдарығыҙҙы йыуып алығыҙ», тип уларға йылы һыу менән таҫтамал килтереп бирә. Аллабирҙенең был һүҙҙәрҙән һуң йөрәге күкрәгенән сығырҙай булып тибә башлай. Ә Йылҡыбай, башҡорттоң бөтә сәсәнлеген егеп, үҙҙәренең ни өсөн килеүҙәрен һөйләп бирергә әҙерләнә. 9-нсы кис. «Ҡәҙерле ҡәрендәшкәйебеҙ», тип һүҙ башлай Йылҡыбай. «Һин былай яңғыҙ ғына ғүмер иткәс, бынан бер нисә йылдар элек беҙҙең йәйләүҙәргә таралған яңы йоланы белеп тә етмәйһеңдер әле. Боронораҡ бала-сағаһына атай булған кеше үҙ ғаиләһендә үҙе баш та, үҙе түш булыр ине. Бына хәҙер беҙҙең иҫәп буйынса 2 мөсәл ғүмер үтеп китте. Шул 2 мөсәл ғүмер эсендә беҙҙең 7 ырыу башҡорттары бер нисә ауылға бер баш һайлап ҡуя торған булып киттеләр. Ул баш тигәнебеҙ илдәге бүтән аҡһаҡалдар менән бергәләп үҙ-ара килеп сыҡҡан төрлө ил низағтарын тикшереп, хәл итеп килә.
ә ҙурыраҡтарын Аллаһы Тәғәләбеҙ үҙе хәл ҡыла. Бик тә көслө, тура һүҙле, кәрәк саҡта аҡыллы кәңәш бирерҙәй, ил ағаһы булған тәүге башыбыҙ Шәүәле үлеп киткәс, уның урынына беҙ бына үҙең күреп торған Аллабирҙине баш итеп ҡуйҙыҡ. Уны беҙ Юлбарыҫ йылында һайлағайныҡ. Быға инде хәҙер теүәл 20 йыл үтеп китте. Шул ғүмер эсендә ул беҙҙең мал-тыуарҙы януар баҫыуынан да ҡурсалап килде. Үҙең күреп тораһың, оло йәштә булыуына ҡарамаҫтан, ул беҙҙең йәш батырҙарҙан һәр саҡ үҙенең ҡыйыулығы менән айырылып торҙо. Уның уғынан ҡырылған ҡош-ҡорттоң иҫәп-хисабына ла сығырлыҡ түгел. Уларҙың тире ярыларын да ул үҙенә алмай, йә ағай-энәләренә, йә аҡһаҡалдарға бүләк итер ине. Уның былай эскерһеҙлеге барыбыҙҙың да күңелен үҙенә тартты. Кәңәш-төңәш биреүҙә, соғолло, низах бәхәстәребеҙҙе сисеүҙә үтә ғәҙел булыр ине. Ырыҫ, ҡыуаныс менән ғүмер итеп, шулай 8 йыл буйы рәхәттә йылан йылына саҡлы йәшәнек. Шул гонаһ шомлоғо йылан йылында уның Һылыубикә атлы бисәһе көтмәгәндә-нитмәгәндә генә донъя ҡуйҙы. Уның вафатынан һуң, ҡайғы-хәсрәте ҙур булһа ла, йыуанысҡа 3 улы тороп ҡалды. Дөрөҫөн әйтергә кәрәк, уландары дан егеттәр, типһә тимер өҙөр батыр егеттәр ине. Уҡ атышыуҙа ла мәргән булырҙар ине. Мал-тарпаны, ҡырағай аттарҙы ла тотоп менерҙәр ине. Көрәштәрҙә бил бирмәҫ, бәйгеләрҙә ал бирмәҫ, батырлыҡ күрһәтергә генә тыуған егеттәр ине бына. Тик бәлә-ҡаза ағас башынан түгел, әҙәм башынан йөрөй шул. Әжәл тигәнең ҡартын да, йәшен дә айырып тормай, батырын да, матурын да аямай. Әсәләре үлгәндең 2-нсе йылында уҡ улдарын да алып китте. Һүҙе шул урынға еткәндә, Йылҡыбай 2 ҡулы менән башын баҫып, күҙ йәштәрен тотоп тыя алмай ултырған дуҫына ҡарап ала ла һөйләүҙән туҡтап: «Ғәйеп миндә, дуҫ. Ҡайғыңды яңыртып, яман иттем бит әле. Ни хәл ҡылмаҡ кәрәк? Яҙмыштан уҙмыш юҡтыр инде, күрәһең. Уның ҡарауы, олуғ пәйғәмбәребеҙ әле булмаһа, алдағы ғүмереңдә бер мәрхәмәтен күрһәтер әле, өлөштән буш ҡалдырмаҫ», тип дуҫын йыуатып ҡуя. Уныһының күңеле бер аҙ урынына ултырғас, башлаған һүҙен дауам итә. Шулай итеп, беҙ көллөбөҙ ҙә уның ҡайғыға тарып, бик бирешеп китеүен үҙ күҙҙәребеҙ менән күреп торҙоҡ. Ул беҙҙең әңгәмәләребеҙҙең уртаһынан да ситтә була башланы. Йыйынға ла йөрөмәҫ булып китте, һунарын да ташланы. Мал-тыуарҙы ҡурсалашыуға ла ҡул һелтәп ҡуйҙы. Үҙ ҡайғыһы менән ҡаңғырып, аҡылдан яҙған кешеләй тик йөрөнө. Шул хәлдә йөрөүгә 2 йыл тулды тигәндә, көтмәгәндә беҙҙең йәйләүгә килеп сыҡты. Дөрөҫөрәге, аты алып килде. «Улай бик арттырып та ебәрмәй инде», тип ҡуя Аллабирҙи шунда. «Уйламаған, көтөлмәгән бер хәлдән һуң мин үҙем килеп сыҡтым бит һеҙгә», тип әле Йылҡыбай ҙа ишетеп белмәгән теге ят батыр менән осрашҡан хәлде һөйләп бирә. Быны тәүләп ишеткән Йылҡыбай, иҫе китеп: «Бына ҡалайыраҡ бит һин!» тип ҡысҡырып уҡ ебәрә. «Ауыҙыңдан һүҙеңде тартып алып та булмай бит һинең! Йыйында шуны һөйләп бирһәң ни була? Ауыҙ асып бер һүҙ әйтһәңсе, исмаһам, шунда!» «Мин бит был хәлдән һуң йыйындағылар ни әйтер икән тип, һеҙҙең кәңәшегеҙҙе тыңларға булдым», тип ҡуйған Аллабирҙи. «Бына үҙең күреп тораһың, Зөһрәкәйебеҙ, бөтәһе лә тәҡдир ҡушҡанса эшләнгән», тип Йылҡыбай йәнә һүҙгә керешә. Был шулай беҙҙең йәйләүгә килеү менән, ҡайғы-хәсрәттәрен онотоп, 2-нсе кәләш алыуын һораныҡ. «Күңелеңә ятҡан теләһә ниндәй ҡыҙыбыҙҙы һайлап ал», тинек. Ә ул, йәше оло булыуға һылтанып, бөтәһенән дә баш тартҡас, «Мин шунда ҡылт итеп һине иҫкә төшөрҙөм, Зөһрәкәй.
Шунда бөтә йыйынға һинең яңғыҙ ғүмер итеүеңде, һинең бөтә яҡшы яҡтарыңды һөйләп бирҙем. Әгәр ҙә ул беҙҙең Аллабирҙе башҡа иргә сығырға риза булһа, шунан да данлыраҡ кәләште эҙләп йөрөйһө лә юҡ, тинем. Шунда бөтәһе лә минең һүҙемде «Раҫ һөйләйһең дә раҫ һөйләйһең» тип күтәреп алдылар. Аллабирҙенән һине барып күреүен һоранылар. Үҙе бер ҙә өндәшмәгәс, беҙ уны риза булғанға иҫәпләнек. Шунан мин уны үҙ тирмәмә алып ҡайттым да шул уҡ көндөң иртәгеһенә үк юлға сығып киттек. Беҙ юлда күргән әкәмәттәрҙең байтағын инде һин үҙең дә беләһең хәҙер. Тик Әүлиә ҡартта булып киткәнебеҙҙе генә һөйләйһем ҡалған икән. Ул беҙҙе ҡаршы алғас, үҙенең мәмерйәһенә алып ҡайтты. Уның беҙгә исемдәребеҙҙе әйтеп өндәшеүенә иҫтәребеҙ китте. Беҙҙең ҡайҙа юл тотоуыбыҙҙы ла һорашып тормай, бөтәһен дә үҙе әйтеп бирҙе. Аллаһы Тәғәлә һеҙҙең был ниәтегеҙҙе бик хуп күрә. Юлығыҙҙан буш ҡул менән әйләнеп ҡайтмаҫһығыҙ. Зөһрә иргә сығырға риза булыр, тип икебеҙгә лә бер ниндәй ҙә ҡорал ала алмаҫ тылсымлы күлдәк менән бүрек бүләк итте. Уҡ ҡылыстарыбыҙҙы ла теләһә кемгә ҡаршы торорлоҡ, хатта дейеү пәриҙәренең дә башына етерлек итеп сихырлап бирҙе. Быныһын инде беҙ үҙ күҙебеҙ менән күреп белдек. Тик хәҙер шуны ғына беләһебеҙ ҡалды. Һине иргә сығырға риза булыр тип, ул Әүлиә дөрөҫ әйткәнме, әллә юҡмы? Шул урында Таҫма тел Йылҡыбай үҙенең һүҙен ослап, юлдашына ла, Зөһрәгә лә күҙе менән үтә тишерҙәй итеп ҡарап ҡуя. Ә Аллабирҙе иһә һылыу бисәнең йә юҡ, йә эйе тигән ике һүҙенең берен көтөп, унан күҙен дә алмай ҡарап ултырған була. Ә уныһы бер ергә күҙен текләп, көрһөнөп ҡуйған була ла, бер аҙ тын ҡалып ултырғас, бер-ике бөртөк күҙ йәшен дә һығып: «Быларҙың бөтәһе лә тәҡдир таҡтаһына утлы ҡәләм менән яҙылғанса булыр инде», тип ҡуя. Яҙмыштан уҙмыш юҡ-юҡлығын, шулай ҙа ризалығымды бирерҙән алда, мин дә һеҙгә үҙем күргән-белгәнде һөйләп бирермен. Һөйләр һүҙем һеҙ йомошлап килгән йомошҡа барып тоташҡас, уны бөгөн генә һөйләп бөтөп булмай. Көн дә кискә һарҡып бара, һеҙ ҙә алыҫ юлдан арып-йонсоп килгәнһегеҙ. Шулай булғас, һүҙҙе иртәнгә ҡалдырып торайыҡ та, хәҙер һеҙ тамаҡ ялғап серем итеп алырһығыҙ, тип үҙе быларға киске тамаҡ әҙерләргә сығып китә. Ә Йылҡыбай эштең көйләнә барыуын күреп Аллабирҙегә: «Йә, йөрәгең урынына ултырҙымы, дуҫҡай?» ти. «Эш былай ыңғайға китте буғай», ти Аллабирҙе. Тик уның үҙе хаҡында һөйләүен тиҙерәк ишетке килә бит әле, төн оҙон булыр һымаҡ. «Бына һиңә тағын бер бәлә», тип көлөп ҡуя Йылҡыбай. «Сабыр ит, әйҙә, берәй туҫтаҡ ҡымыҙ эсәйек тә, бынау күл буйын ҡыҙырып киләйек». Аллабирҙе быға риза була. Ҡымыҙ эсәләр ҙә тирмәнән сығалар. Күл буйлап йөрөгәндә улар яр ситендәге ҡыуаҡлыҡ араһында башта күҙгә салынмаған бәләкәй генә бер тирмә күреп ҡалалар ҙа, моғайын, аҙыҡ-түлек һаҡлауға ғына ҡуйылғандыр, тигән уйға киләләр. Улар яңлышмаған икән. Хужабикәнең унан киске аш әҙерләп сығып килгәнен күрәләр. Йылҡыбайҙың был урын-ерҙе бик оҡшатып, яр буйлап оҙағыраҡ йөрөгөһө килһә лә, Зөһрәне күреп ҡалған Аллабирҙе-баш: «Әйҙә, хужабикә ана һыйын да өлгөрткән», тип уны тирмәгә инергә ҡыҫтай башлай. «Башыңда һинең бишбармаҡ ҡайғыһы түгел инде», тип көлөп ҡуйған Йылҡыбай. «Зөһрәне күреп туя алмайһың һин. Күрерһең әле, дуҫҡай, әле ваҡыт етерлек. Иң элек ул беҙгә иртәгә хикәйәтен һөйләһен әле». Йәш кейәү булһа, был һүҙҙәрҙән йөҙө ҡыҙарыр ине лә, оло йәштәге Аллабирҙенең быға бер аҙ хәтере ҡалып: «Һин, дуҫҡай, шаярмаҫ ерҙә шаяраһың», тип ҡуя. «Ниңә шаярмаҫҡа ти? Эштәр майлап ҡуйғандай, беҙ тигәнсә киткәс, ҡыуанмай ҙа булмай бит», ти тегеһе.
Шунан былар тирмәгә инәләр. Киске аш та төшкөлөгө һымаҡ икән. Далала көн күргән халыҡ әллә ни аш төрләп тормай бит ул. Ашап туйғас, хужабикә ҡунаҡтарға урын йәйеп бирә лә, тәмле йоҡо теләп, үҙе икенсе тирмәгә сығып китә. 10-нсы кис. Ике дуҫ та, бик ҡаты йоҡлап, һауын бейәләр сырҡырашып ҡайтып килгәс кенә уяна. Тиҙ генә тора һалып кейенәләр ҙә тышҡа сығалар. Сыҡһалар, хужабикә инде бейәләрен дә һауып йөрөй икән. Ул быларҙы күргәс, «Яҡшы йоҡланығыҙмы?» тип һорай. Былар, «Бик шәп йоҡланыҡ», тип, хужабикә эшен-көшөн бөтөргәнсе, тәһәрәт яңыртып, иртәнге намаҙ уҡырға күл буйына төшәләр. Һуңынан Зөһрәнең йылҡы өйөрҙәрен ҡарап йөрөйҙәр. Йылҡылары торғаны бер, мал ҡото, шау-толпар ғына икән. Бынан сығып, Зөһрәнең мәрхүм ире ҡашҡа батыр булған икән, тигән уйға киләләр. Байтаҡ ҡарап йөрөгәс, тирмәгә ҡайтһалар, хужабикәнең урын-һарынды йыйыштырып, һаумал менән һыйларға өлтөрәп йөрөгәнен күрәләр. Уның: «Ултырышығыҙ, ҡәҙерле ҡунаҡтар, берәй туҫтаҡ ҡымыҙ эсегеҙ», ти. Аҙыраҡ ҡыйыулана төшкән баш Зөһрәгә: «Һин мине улай ҡунаҡ тип әйтмәһәң дә ярар ине», тип һала. Әйүр һүҙле Йылҡыбай: «Ай-һай, ашыҡмай тор, башта хикәйәтен һөйләһен әле. Һөйләп бөткәс, бәлки ҡунаҡ та тимәҫ», тип төрттөрөп ҡуя. Ҡоҙаның мәрәкәләүенә ҡаршы хужабикә лә аптырап ҡалмай. «Эйе шул, хикәйәтемде һөйләп, һеҙ, мин ҡушыр бер йомошто үтәгәс, Аллабирҙене ҡунаҡ та тип атамам», тип көлөмһөрәп ҡуя. Йомош тигән һүҙгә ҡолаҡтары ҡарпая төшөп, кейәү менән ҡоҙа уйға ҡалғандай, баштарын эйеп ултырғанда, хужабикә быларға берәр туҫтаҡ ҡымыҙ килтереп тоттора ла, ҡаршыларына ултыра һалып, хикәйәтен былай тип башлап ебәрә. «Һеҙгә, ир-арыҫландар, әүәл шул мәғлүм булһын. Минең атайым, Ҡыҙрас атлы булып, уның йәйләү ерҙәре бынан яҡшы атта барғанда бер 30 көнлөк юл ашаһында ята. Беҙҙең ырыуҙың йәйләүлектәре үтә күп ерҙе биләп, Ағиҙелгә ҡойған Өфө йылғаһы тамағынан алып, түбәндә Сулман Иҙелгә ҡойған Ағиҙел тамағынаса йәйелеп киткән. Йәйләү ерҙәребеҙ Ағиҙел буйлап ҡына түгел, ике яҡ ярҙан ҡара-ҡаршы 5 көнлөк юл киткәндә лә осона барып сыҡҡыһыҙ. Ҡышҡылығын беҙ дөм ҡара урманда ҡышлайбыҙ ҙа, яҙын ҡар асылыу менән, әле әйткән Ағиҙел менән Сулман Иҙел буйындағы иркен далаларға йәйләүгә сығабыҙ. Ә был йылғаларҙың киңлеген күрһәгеҙ, иҫегеҙ китер ине. Бер яҡ ярынан икенсе яҡ ярына иң көслө батыр атҡан уҡ та саҡ барып төшә. Ә ташҡын мәлдә улар диңгеҙҙәй йәйрәп яталар. Һеҙҙең ағын һыулы яйығығыҙ менән һаҡмарығыҙ улар янында шишмә төҫлө генә. Атайым минең Ҡармасан менән Сәрмәсән буйҙарында йәйләй торғайны. Йәйләүгә сығып, йәй уртаһында ғына Ҡандыра күленә барып етер ине. Ул күлде һыбай урап сығыуға ла үҙенә бер көн кәрәк. Үҙе шундай тәрән, 5 оҙон арҡан ялға буйлатһаң да, төбөнә саҡ етә. Ә һыуы шундай тоноҡ, саф, өҙөп ырғытҡан ҡашмау тәңкәһе лә төбөндә ялтырап ятыр ине. Тирә-яҡ ярҙарын һырғый ағастар уратып алғанлыҡтан, ел-дауыл был күл өҫтөндә бик һирәк кенә тулҡын ҡуптарыр ине. Төрлө-төрлө һыу ҡоштарының күплегенә хайран ҡалырлыҡ. Ҡош тауыштарынан ҡолаҡ тоноп бөтә, ә балығын ҡул менән генә тоторлоҡ. Атайымдың беҙ 2 ҡыҙы булып, апайым Һылыубикә исемле ине. Мин һеҙгә инде бала саҡтарҙы һөйләп тә тормайым. Үҫеп, буйға етә башлағас, беҙ ҡулға йәйә алып, уҡ атырға ла өйрәндек. Уҡ атышыуҙа оҫтарағы мин булһам, апайым ҡул эштәренә һәүәҫерәк ине. Ә һыбай йөрөүҙе инде беҙ һанға ла һуҡмай торғайныҡ. Шулай ҙа мин башҡаларға ҡарағанда ат өҫтөндә сосораҡ булдым. Ҡыҙ-ҡырҡын бәйгеләрендә
Мин үҙ тиңдәрем араһында ҡыйыуыраҡ та, таҫылыраҡ та булыр берәүгә лә ал бирмәҫ инем. Апайыма 18, миңә 17 йәш тулғас, күрше-тирә ауылдарҙан беҙҙе кәләш итеп йәбешергә кейәүҙәр ҙә ҡоҙалай башланы. Апайым шулай итеп күҙле башлы булып та ҡуйҙы, ә мин нилектәндер кейәүгә сығыу тигәндәренә ытырғанып ҡарай инем. Үҙемде көслө лә, сос та күргәс, үҙемә тиң булырҙай кейәү табырыма ышанмай, атайыма: «Уҡ атышта, көрәштә, аттан тартышта мине еңгән егет кенә ирем булыр», тип ҡырт киҫтем. Ҡыйыу егеттәрҙең байтағы минең менән көс һынашып, уҡ атышып ҡараһа ла, килгәне бере хур булып китте. Мин шулай ир-егеттәр ҡыланғанды ғына ҡыланып, ҡыҙ-ҡырҡын эшенә ҡул һелтәп кенә ҡуйыр булдым. Әсәйемә бейә һауышып, эркет әсетеп, ҡорот һарҡытып йөрөмәнем, ә энә менән орсоҡ тигәндәрен ҡулға ла алманым. Таң һарыһынан тора һалып, билемә ҡылыс, иңемә уҡ һаҙаҡ аҫып, яҡшы атҡа атланыр ҙа далаға сабыр. Атайымдың көтөүҙәрен урап сығып, уларҙы төрлө ҡош-ҡорттарҙан ҡурсалар, йә һунарға ғына йөрөр инем. Әсәйем йыш ҡына мине ир ат эшенә тығылаһың, тип орошһа ла, атайыма был киреһенсә оҡшай торғайны. Ул, ир балалары булмағас, мине үҙенең батыры һанап, һәр саҡ минең ыңғайға ғына торор ине. Өйөрҙән иң шәп ат һайлап менергә ҡушыр, иң яҡшы ҡоралдарын миңә ышанып бирер ине. Бына әле лә уларҙы мин атайым төҫө итеп һаҡлайым. Ҡарағыҙ әле, тип Зөһрә шул мәл ултырған еренән тора һалып, көмөш менән семәрләнгән ҡалъянын, һабы фирүзә таштар менән биҙәлгән ҡылысын килтереп күрһәтә. Әҙернә йәйәһе керешһеҙ торғас, уға көсәнмәй генә кереш тартып, йәйәне башта Йылҡыбайға тоттора ла. «Һынап ҡарасы, кереше яҡшы тартылғанмы?» тип һорай. Йылҡыбай йәйәне ҡулына алып, һынап ҡарамаҡсы була. Керештең сиреген дә йәйәһенән ҡайыра алмағас, оятынан нишләргә лә белмәй. «Юҡ, минең ҡулдан ғына килерлек түгел был», тип йәйәне кире бирә. Быны күреп торған Аллабирҙе баш Зөһрәнән уғын һорап ала ла, йәйәнең ҡатылығын һынап ҡарамаҡсы була. Бөтә көсөн һалып, уҡты яртыһына саҡлы ғына тартып ҡарай ҙа, оялып кире бирә. Зөһрә уларҙың хурланғанын күреп, үҙенсә йыуатырға тырышып: «Бер ҙә хурланырға урын юҡ, ҡотҡарыусыларым», тигән була. «Был йәйәнең керешенә сиктән тыш көс кәрәк. Мин уны йәш сағымда башағынаса тарта торғайным да, хәҙер юҡтыр инде. Шулай ҙа һынап ҡарайым әле», тип, башаҡҡа һаҙаҡтан оҙон бер уҡты һайлап алып, йәйәһенә һала ла, һис көсәнмәй-нитмәй, уҡты башағына саҡлы тартып ҡына ҡалмай, йәйәнең икенсе яғына уҡ сығарып ҡуя. Батырҙар был хәлгә хайран ҡалып: «Һай мәрҙә!» тип ҡысҡырып уҡ ебәрәләр. Хужабикә шунда йәйәне ҡалъянына кире һалып ҡуя ла, йәнә һөйләүен дауам итә. 11-нсе кис. Минең бындай батырлыҡтарым атайыма бик үк оҡшағанлығын һеҙгә әйткәйнем инде. Ә үҙем шат инем, хатта ҡыҙ-ҡырҡын кейемен дә кеймәй башланым. Оҙон сәс толомомдо башыма урап, ирҙәр бүрке менән, ирҙәр кейеме генә кейеп йөрөр инем. Йыйындарҙа ла ҡыҙ-ҡырҡынға ҡатышмай, уларҙың көсһөҙлөгөн, кеше ярҙамына мохтажлығын күрә алмай, һәр саҡ ир-егеттәр менән батырҙар араһында ғына ҡатышып йөрөр булдым. Улар минең көс таҫыллығымды күреп, минән аҙыраҡ ҡурҡа ла, ололоҡлайҙар ҙа торғайнылар. Һунарға сыҡһаҡ, иң башта мин йөрөр. Ҡайҙа ҡурҡыныс януар бар, иң алдан шунда мин сабыр инем. Беҙҙең дөм ҡара урмандарҙа ибәтәйһеҙ ҙур айыуҙар күп була торғайны. Улар менән мин иптәштәрем күҙ алдында алышыр инем. Алышта һәр саҡ еңеп сығыр инем. Ә һеҙгә һөйләйәсәк бер хәлдән һуң минең дан оторо таралып китте. Берҙән-бер кисте, шулай атайымдар менән тирмә алдында ултыра инек, беҙҙең ике көтөүсе йән-фарман сабып килеп,
бик күп айыу көтөүҙе баҫып, малдарҙы ҡыуып алып киткәнен, араларҙа бығаса күҙ күрмәгән, ҡолаҡ ишетмәгән ҙур бер аҡ айыу булғанын хәбәр иттеләр. Мин шунда һикереп торҙом да, ҡоралдарымды ала һалып, атҡа һикереп менәйем генә тигәйнем, атайым ҡаршы төштө. Һөйөклө ҡыҙым минең, һинең батырлығыңа ышанһам да, бына ундай ҡараңғы төшөп килгәндә, әллә ниндәй бәләгә тарыуың бар, иртәнгәсә сабыр ит, тигәс, үҙемде тыйып ҡалдым. Шулай ҙа атымдың эйәрен дә һалдырып тормай, сабырға еңел булһын тип, ашатмай төнө буйы бәйҙә тоттом. Атайым менән һөйләшеп торған арала, беҙҙең тирмә эргәһенә бергә һунарға йөрөгән иптәш егеттәр ҙә йыйылып килгәйнеләр. Улар ҙа һинһеҙ эш уңмаҫ тип, иртән бергә сығыуымды һорағас, мин бергә барасағымды әйтеп, аттарын әҙерләп ҡуйырға ҡуштым. Ҡояш сығып килгәндә, бөтәбеҙ ҙә эйәр өҫтөндә инек инде. Мин башҡаларҙан кейгән кейемем, менгән атым менән дә, эйәр өпсөнөм, ҡоралым менән дә айырылып тора инем. Әле һеҙгә күрһәткән уҡ һаҙағымды аҫып, уң ҡулыма һөңгө тотоп алғайным. Атайыма мал-тыуарҙы айыуҙар әйҙәп киткәнен әйткән теге көтөүселәр беҙгә юл күрһәтеп барҙылар. Беҙ көн буйы тиерлек барһаҡ та, бер айыуҙы ла осратманыҡ. Тик Бөрө буйындағы ҡара урманға етәрәк кенә, ҡапыл урман эсенән сырҡырашып килеп сыҡҡан бейәләр өйөрөн күреп ҡалдыҡ. Ә өйөр айғырҙары, ҡойроҡтарын сәнсеп, ялдарын сайҡап, ҡолаҡтарын шымайтып, арттарына ҡарана-ҡарана, үҙ өйөрҙәрен ҡурсалап, арттан төшөп алғайнылар. Беҙ шунда уҡ эштең ниҙә икәнен һиҙеп ҡалдыҡ та, уларға ҡаршы саптыҡ. Беҙҙең ярҙамға килгәнде күргәс, улар ҙа һөйөнөстәренән кешнәй-кешнәй беҙҙең ыңғайға ҡайырылып киттеләр. Шунда беҙ йүгерешеп килгән айыу көтөүен дә күреп ҡалдыҡ. Мин иптәштәремә, улар бер 20ләп егет ине, уҡтарығыҙҙы атмай тороғоҙ, януарҙарҙы башта һөңгөгә алығыҙ, тип ҡысҡырғас, бөтәһе лә һөңгөләренә йәбеште. Иң тәүҙә бай егет бер айыуҙы бик йәтеш һөңгөгә алып, үлтерә сәсте. Башҡалар ҙа шулай айҡаша-айҡаша айыуҙарҙы ҡырып һалдылар. Шулай ҙа януарҙар кәмемәне. Күбебеҙҙең һөңгөләре һынғанды күреп, мин инде уҡтарығыҙға тотоноғоҙ, тип ҡысҡырҙым да әҙернәмде алдым. Минең дә 3-нсө айыуҙы әйләндереп һалғанда, һөңгөм һынып киткәйне. Уҡ һаҙаҡтарыбыҙ яртылаш бушап ҡалғанда, айыуҙар инде ҡурҡыштарынан урман эсенә һыҙа ғына башлағайны, ҡапыл урман эсенән ажарын сәсеп килеп сыҡҡан аҡ айыу күренде. Уның артынса ҡаралары ла яу булып килеп сыҡты. Былары ла дәү булыуға ҡарамаҫтан, аҡ айыуҙың ҡорһаҡ аҫтынан ғына инеләр. Аҡ айыу эйәрткән был ҡара яуҙан дуҫ-иштәремдең ҡото осто. Мин дә шөрләй төштөм. Тик айыуҙарҙың алпан-толпан яйлап килеүенән генә йән кергәндәй булды. Шул саҡ бер иптәшемдең ҡулынан берҙән-бер һынмай ҡалған һөңгөнө тартып алдым да: «Дуҫтарым, һеҙ мине үҙегеҙ етәксе итеп ҡуйғас, тыңлағыҙ, алышты тәүҙә мин башлайым. Мин берәй нәмә эшләмәй тороп, берегеҙ ҙә ашыҡмай тороғоҙ», тип ҡысҡырҙым. Үҙем шунда уҡ айыуға сабып барып еттем дә, үрә ҡалҡып тороп, миңә ташланырға әҙерләнгән януарҙың нәҡ күкрәгенә һөңгөмдө ҡаҙап өлгөрҙөм. Һөңгөм һабы төбөнән үк шартлап һынды. Айыу, һөңгө ҡаҙалғанын да һиҙмәй, ажарланып, туп-тура үҙемә ташланды ла, атымдың муйынынан эләктереп, башын да өҙөп ырғытты. Мин атымдан саҡ һикереп ҡалып, уғымды атып ебәрҙем. Уҡ януарҙың ҡабырғаһына, бөлдөргөһөнәсә инеп китте. Айыу, яраһына түҙмәй, бөлдөргөнө теше менән эләктереп, уҡты һурып алмаҡ булды. Шул арала мин, тәүгеһенән дә нығыраҡ асырғанып, икенсе уҡты ла атып ебәрҙем. Януар, сығырынан сығып, үҙемде иҙеп ташлайым тигәндә генә, һурып өлгөргән ҡылысым менән йән асыуыма бының моронона тондорҙом. Шулай ҙа
Ул бер аяғы менән янбашымды ҡармап алып, ергә йығам тигәндә, билемдән хәнйәремде һурып, һабына-сабының йөрәгенә килтереп сәнсте. Януар яман үкереп сайҡалды ла, өҫтөмә ауа башлағанда ғына, ярай әле, нисектер янтайып өлгөрҙөм. Унан ерҙә ятҡан ҡылысымды эләктереп алып, йәнә 2 тапҡыр башын яра сапҡас ҡына, ҡот осҡос үкереп йән бирҙе. Ҡалған айыуҙар, башлыҡтарынан яҙғас, яман үкерешеп урманға ҡастылар. Иптәштәрем минең иҫән-һау ҡотолоуымды күргәс, ҡыуанышып йүгереп килделәр ҙә мине ҡотларға тотондолар. Бөтәһе лә мине «Батыр ҡыҙ» тип күтәреп үк алдылар. Аҙаҡ мине иргә сыҡҡансы шулай батыр ҡыҙ тип йөрөтөр булдылар. Мин иптәштәремә ошо айыу йыҡҡан ерҙә ҡуналҡаға туҡтарға ҡуштым да, өйҙәгеләр көйөнмәһендәр тип, беҙҙе килтергән 2 көтөүсене атайымдарға ҡайтарып ебәрҙем. Алмашҡа ат алып килергә лә ҡуштым. Шул арала берәүҙәр көҙгө төндә өшөмәҫкә ут яғып ебәрҙеләр, ә икенселәре айыуҙарҙың тиреләрен һыҙырға кереште. Аҡ айыуҙың тиреһен мин үҙем тунарға иткәйнем, улар ай-вайыма ҡуймай, тирене үҙҙәре һыҙырып алып килделәр ҙә, айыу менән алышырға ҡыймаһаҡ та, тиреһен үҙебеҙ һалдырҙыҡ, исмаһам, тип көлөштөләр. Ысынын ғына әйткәндә, ҡәҙерле туғанҡайҙарым, мин әллә шундай уңыштан, әллә унан бигерәк йәшлек аҡылым менән был еңеүҙән үҙем дә маһайып ҡуйҙым. Януарҙың тиреһен тунап бөткәс, аттарҙы кешәнләп ебәрҙек тә, усаҡ янына хәл алырға ятып, таң атҡансы үлек йоҡоһо менән йоҡланыҡ. 12-нсе кис. Ҡуйы Бөрө урмандары аръяғынан ҡояш ҡалҡып төшкөлөккә етә яҙғанда, атайыма ҡайтарып ебәргән теге көтөүселәр миңә ат та килтереп еткерҙеләр. Юл сығырға әҙерләнеп бөткән иптәштәрем менән атты эйәрләй һалдыҡ та, айыу тиреләрен артмаҡлап, аттарҙы йәлләп тормай, йәйләүгә ашыҡтык. Аҡ айыу тиреһен ай-вайыма ҡуймай, минең атҡа япҡайнылар. Беҙ ҡайтып етеүгә, атайым менән бөтә йәйләү халҡы беҙҙе ҡаршы алырға сыҡҡайны. Атымдан һикереп төшөп, мин туп-тура атайыма ташландым, ә ул, мине ҡосағына алып, батыр ҡыҙым тип, иркәләп арҡамдан һөйҙө. Һәр беребеҙ әсәйҙәребеҙҙе лә һөйөндөрәйек тип, үҙ тирмәләребеҙгә ашыҡтыҡ. Мин дә атайым менән ҡайтып килгәндә, әсәйем ҡосағына алып, шатлығынан ни эшләргә лә белмәне. Мин уларҙың икеһенә лә нисек итеп януарҙар менән алышҡанды, нисек итеп аҡ айыуҙы еңеп сыҡҡанды һөйләп бирмәксе булдым. Айыу тиреһен алып инделәр, табанлап үлсәп сыҡтылар ҙа, 16 табанлыҡ тинеләр. Иртәгеһенә ауылда йыйын үткәрергә булдылар. Атайым бөтәһенән дә байыраҡ булғас, туй-һыйға 6 бейәһен тотоп килтерергә ҡушты, ә атайымдың ҡорҙаштары 2-шәр бейә килтерҙе. Байрам булаһын, миңә ат килтергән теге көтөүселәр аша тирә-яҡ ауылдарға ла еткереп ҡуйғанға, халыҡ эркелешеп килде. Бейәләрҙе һуйырға йыйынып йөрөгәндә, мин атайымдың йылҡы өйөрөнән иң яҡшы аҡбуҙ бейәһен тотоп алып, аҡһаҡалдар алдына килтереп баҫтырҙым да, аҡ айыуҙы еңеү хаҡына уларҙы иң яҡшы бейә менән һыйлаясағымды әйттем. Һай, батыр ҡыҙ, батыр ҡыҙ, һин бит ҡыйыулығың менән дә, көс-ҡеүәтең менән дә, бөтә егеттәребеҙҙән дә өҫтөнһөң, тип геү килделәр аҡһаҡалдар. Мин һеҙгә, ҡәҙерле ҡунаҡтарым, 3 көн буйы барған был йыйында ниҙәр генә булғанын тәфсилләп һөйләп тормайым инде. 3 көн, 3 төн буйы ҡаҙан аҫтарынан ут һүнмәне, һабаларҙан ҡымыҙ өҙөлмәне. Ул бәйге тиһеңме, ул көрәш тиһеңме, уҡ атыш тиһеңме, бөтәһе лә үҙебеҙҙең йола буйынса барҙы. Бөтә шул байрам үткәнсе, мине маҡтауҙарынан ҡолағым тоноп бөттө. Йыйын үтеп киткәс тә, әле мине үҙ күҙҙәре менән күрергә, минең был батырлыҡ хаҡындағы хәбәрҙе үҙ ҡолаҡтары менән ишетергә тип, әллә ҡайҙарҙағы ауылдарҙан килеп бөттөләр. Шулай итеп, көн артынан көндәр, ай артынан айҙар үтә торҙо.
Мин һаман да үҙ ҡылығымды ҡуймай, элек нисек йөрөһәм, шулай йөрөй бирҙем. Ахырҙа, минең менән көс һынашыуҙан ҡурҡып, егеттәр ҙә яусыламаҫ булдылар. Һеҙҙән инде йәшерәһе юҡ. Тора-бара былай көн итеү ялҡыта башланы. Бының ахыры ни менән барып бөтөр тигән уй ҙа күңелде шомландырып ҡуйғылай торғайны. Әле йәш саҡта кейек аулау менән булайым, ә ҡартайғас әбейҙәр араһында булырмын, тип уйлай инем. Ҡартлыҡ тигәндә ҡотом оса торғайны. Ҡайһы саҡта атайымдың кейәүгә тотоп биреүен теләһәм дә, үҙемә тиң булмаҫтайға сығыуға намыҫым ҡушмай ине. Шулай йөрөй торғас, 20-гә лә аяҡ баҫтым. Үҙемә үҙем йәм тапмай башланым. Һунарға ла һирәк-һаяҡ ҡына, онотҡанда бер сығып әйләнәм. Мине йәндәй күргән атайым да һиҙенгәндер инде. Нисәмә рәт төпсөп-төпсөп ҡараһа ла, йүнле бер һүҙ ишетә алмағас, ахыр сиктә ул да ҡул һелтәп ҡуйҙы. Бына шул мәл ҡапыл ниндәйҙер бер сихыр эйәһе хаҡындағы имеш-мимеш хәбәр таралғас, миңә яңынан дәрт тыуҙы. Был дәрт мине оло бер хәтәр эш эшләргә мәжбүр итте. Көндәрҙән бер көн шулай, атайыма йыйылып килгән аҡһаҡалдар менән һөйләшеп ултырғанда, ошо хаҡта һүҙ сығып китте. Һәр кем теге сихырсымы, күрәҙәсеме хаҡында үҙенең ишеткән-белгәнен һөйләп бирҙе. Берәүҙәре уны әүлиә, икенселәре пәре икән, имеш, тине. Бәғзе берәүҙәре уны мәскәй, бәғзеләре күрәҙәсе, имеш, тип һөйләне. Тик берәү ҙә уның ҡайҙа көн иткәнен өҙөп кенә әйтә алманы. Берәүҙәре уны Урал һыртында, Ирәмәл типһәһендә, ҡайһылары Ағиҙел тамағында көн итә, имеш, тип һөйләне. Шулай ҙа өҙөп кенә берәү ҙә раҫ һүҙ әйтә алманы. Бының һайын минең ҡыҙығыуым арта төштө. Үҙебеҙҙең йылҡы өйөрҙәрен барлап ҡайтырға сыҡҡан һайын, мин ошо әүлиәне күрмәмме тип, үҙебеҙҙең үрештән әллә нисаҡлы ер ары китеп урар булдым. Бер көн шулай тауға артылғас, үҙемә ҡаршы ыңғайлаған бер һыбайлыны күреп ҡалдым. Был ят әҙәмдең кем икәнен, ҡайҙан килә ятыуын белергә тип, атыуымды ҡыҙыулата төштөм. Ә ул, минең сабып килеүемде күргәс, туҡтап ҡалды. Мин килеп етер-етмәҫтән иҫәнләшкәс, ул да яуапһыҙ ҡалманы. Өҫтөндәге кейем-килбәтенә ҡарағанда, беҙҙең ырыу-ара затына тартмаһа ла, уның хаҡ мосолман икәнлеген белгәс, мин уның кем булыуын, ҡайҙа юл тотоуын һорашып алып киттем. Мин олоғ Болғар батшалығынан булам. Бына төрлө халыҡтарҙы күрәйем тип, уларҙың ғөрөф-ғәҙәттәрен беләйем тип, бөтә илдәр буйлап сәфәр ҡылып йөрөйөм. Ә ҡайтҡас, бөтә күргән-белгәнемде Болғар батшаһына бәйән ҡылырға тейешмен. Мин үҙем уның яҡындарының береһе булам, тине ул яуабында. Мин унан йәнә: «Күптән сығып киттеңме унан? Ниндәй юлдар менән килдең?» тип һорағас ул. Мин, тине, Сулман Иҙел буйынан Ағиҙел тамағынаса килеп, ҙур-ҙур урмандар, тауҙар аша үтеп сыҡтым. Улай булғас, байтаҡ ҡыйынлыҡтарға, хәүеф-хәтәр нәмәләргә осрап бөткәнһеңдер инде, тинем. Юҡ, тине был, ундай хәүеф-хәтәргә юлығыуын юлыҡманы. Шулай ҙа бына ят януарҙар үкерешеүе, Ағиҙел тамағындағы тау араларын үткәндә ағастар шартлауы менән тағы ниндәйҙер тауыш ишетелеүе генә ҡотомдо алды, ти. «Ни булды икән? Үҙең нигә юрайһың быны?» тип һораным бынан. Был хаҡта мин тик шул яҡ кешеләренең әйткәнен генә әйтә алам. Ошо урындан 2 көнлөк юлда ғына йәшәй икән улар. Күптән түгел унда бер әүлиә килеп сыҡҡан икән. Үҙе хаҡында ни ҙә булһа белергә теләгән бер кешегә уның бөтә үткәнен, бөгөнгөһөн, киләсәген әйтеп бирә икән ул. Ә һиңә уны барып күрергә, күрәҙәлек иткәнен тыңлап ҡарарға булмай инеме һуң? Тигәс, ул көлөп кенә ҡуйҙы. Юҡ, ҡайҙа инде ул? Миңә әүлиә тиклем әүлиә менән ҡул бирешеп танышырға баҙнатсылыҡ итергә, ти. Ә уны күргән берәйһен белмәйһеңме? Тигәс, бер йәш егетте күргәнен, уның әүлиә торған тау ҡыуышында булғанын да, әүлиәнең уға ни юрағанын да һөйләп бирҙе. Ә ул тау ҡыуышы бынан алыҫмы?
тип һораным мин. Мин уның янында булманым булыуын, шулай ҙа ул тауыш ишетелгән ерҙән инде бына, үҙең күреп тораһың, яҡшы атта 15 көн киләм, ти был. Унда юл тотҡанда ҡайһылайыраҡ барырға һуң? Ағиҙел тамағының ҡаялы ярына хәтле барһаң, ул тауышты ишетергә була. Тигәс, мин дә, ярай, юл кешеһенең юлда булғаны яҡшы, юлыңды бүлмәйем инде, иҫән бул, тигән булдым. Шунан Болғар ҙа, миңә хәйерле юл теләп, ары китте. Мин бер аҙ барғас аптырап туҡтап ҡалдым. Әүлиәне хәҙер үк эҙләп сығып китергәме, әллә атайыма ҡайтып, кәңәш һорарғамы, тип оҙаҡ икеләнеп торҙом. Кире ҡайтһам, мине күҙ өҫтөндәге ҡаш кеүек күргән атайым да, әсәйем дә был сәфәргә ризалыҡтарын бирмәҫтәр. Минең был ниәтемде иҫәүәнлеккә генә һанарҙар тигән уйға килдем. Шулай ҙа уйлай-уйлай торғас, ҡайтып, иң шәп, иң сыҙам ат һайлап менергә лә, иң яҡшы уҡ-һаҙаҡ менән берәй аҙналыҡ аҙыҡ-маҙар алып, атайыма һиҙҙермәй генә юлға сығырға булдым. Минең ҡыуанып ҡайтып инеүемә атайымдың да күңеле асылып китте. Мин уны тағы ла нығыраҡ ҡыуандырайым тип, юлаусыларҙың бынан бер көнлөк юлда, әле был яҡтарҙа күренмәгән, ап-аҡ болан көтөүенә тап булғандарын һөйләнем. Мине 1-2 көнгә шунда ебәреүен һораны. Ярай, Аллаһы Тәғәлә ярҙамынан мәхрүм итмәһен, тине атайым. Тик ышаныслыраҡ ат һайлап мен, күберәк ҡорот алып сыҡ, тине. Ниәтемде атайымдың белмәгәненә шатланып, тиҙерәк китергә ашыҡтым.